Ahí les va la historia de cómo este inocente pollo se convirtió en todo un rebelde. Empecemos por preparar la abertura por donde va a entrar la lata de cerveza. Vamos a ayudarnos con unas tijeras para quitar el exceso de grasa, cuero y la cola. Luego, con un cuchillo, raspamos el interior para sacar los órganos que aún tenga. Y ya por último, le quitamos el pescuezo con unas tijeras. Para sazonar el pollo vamos a usar una mezcla de lo siguiente: 1/3 de taza de azúcar morena, 1/3 de taza de pimienta negra, 1/3 de taza de sal, 1/3 de taza de ajo granulado, 2 cucharadas de paprika y 1 cucharada de chipotle en polvo. Por último mezclamos. Para ayudar a que se pegue el sazonador vamos a darle un buen masaje con un poco de aceite de oliva. Ya que esté bien relajado, le vamos a poner el sazonador sin miedo, por todas partes, hasta las axilas, para que no le chille la ardilla. Y ahora sí vamos preparando la moto, a la cual, como se habrán dado cuenta, le falta el asiento. Y para esto yo voy a usar una cerveza mexicana. Ahora vamos a ayudarle a que se siente y se acostumbre a la moto. Para la cocción vamos a usar el efecto horno, así que vamos a poner el carbón en los extremos del asador y el pollo en medio, para que esto sea a fuego indirecto. Como el asador ya no cierra con la tapadera original, yo voy a usar un bote de metal, el cual lo conseguí en una ferretería. Y para generar calor en la parte de arriba nos ayudamos con un poco de carbón. Para que el pollo vaya agarrando un buen dorado y mantenerlo jugoso, vamos a darle una buena barnizada con mantequilla cada 15 minutos. El pollo se considera listo cuando alcance una temperatura mínima de 165 grados Fahrenheit o 74 grados Celsius, lo cual nos tomó aproximadamente 1 hora y media. Mira nada más qué buen dorado agarró este rebelde. Ya que lo retiremos del asador, no queda más que cortarlo y servirse lo que más te guste, ya sea pierna, muslo, pechuga o alitas. La verdad quedó muy rico, de buen sabor y bastante jugoso. Te lo puedes comer así solo o en unos tacos con su buena salsita.